Хакас университетының филология институтында үс апрельден сығара Хакас тілі паза литературызның неделязы ешткан. Ол пүл Елбек Адышаның аралысшызы ученый паза үгірітші Дмитрий Чанковға 9-ша столшатқанына шарытылған. Түрт аймақ ұңдайжы апарылған. Алжас шоқ пазары, кебілісті өттік қығырары, көгілер толдырары, паза тексі Россиядағы марығы парар студенттеріні талері. Мінді прай 40 кізі аралысқан. Арлық алжы болған ученыйна хады тоғынан арғызы филология науқаларының докторы Венедикт Карпов. Ол 1942 жылды Гүрәчелер кемнежен училищедан сығары 2-ші курстағы студенттеріні ол санды шит ол Дмитрий Чанковты шағы хаде апарғынарын сағысқа керген. Шылсай хакас тіліне паза литература шарылған марғының программызы алыс бодырша. Ол біздің аймақ пасқы немамындық немелерге даталарға шарылша. Пүлгі неделі ол профессор Дмитрий Иванович Чанковтың 9-ын жазына шарылған. Ирткен жылды ол университеттің шибіргі жылына, паза кафедраның 7-ын жылына шарылған болған. Тектің немес ол Дмитрий Ивановичтың ол 9-ын жаз, ол изін қасық болғымызды 9-ын жаз творшық е. Тектің немес пүл келісі бірін ол паза Елбек Шиңістің 7-ын жазына ұрты болып бірін е. Бұл марғыда араласқан Радюк Хакас гимназиясының ұлғанары. Ол санда 11-ші класының бірінші Екатерина Кызласова шатын аркебелісті орыс тілінің бірде тұртықпен шүрік әттерді шоқты берген. Студенттері дөк бұл сарынарын, Пазахакас бәтірінің сөздеріне базылған ұрыларыны тұлдыр бергенар. Пен мен араласқан конкурс сарын жылырдың алып алғым пастағы орын. Кеңіме қадеп пасхалары сарынып шытқан кіргін. Біздің кемін Николай Разумов араласқан, базы Катя Шевлякова. Тоже идёх сахчым торстық араласқаныр. Как бы пердес тимубен вообще шушым, ну, жаркезы шушым. А пуди институт араласым при энды конкурс тарвузы, как бы пузым тимничым. Ну, институт так-то көп марғыларды араласқаласым. Мұндақ марғыларды өткен араласып, сайықтық орынырға шетшеткен студенттерге хуза стипендия төлелші. Аға хуза талығылығы турды ештіп алған студенттер тағылығы алтайды, Россия сеніндегі марғыды аралызырлар.